Malawi Today. Tiyambe ndi nkhani yachisoni yokuti matupi a Elivas Matamando Muyawa ndi Raphael Chitsonga omwe anali ena mwa akatswiri oyimba akuyembekezeka kulowa m'manda masanano mu mzinda wa Blantyre. Iwo ndi gulu la akatswiri oyimba asanu omwe anafa pa ngozi ya galimoto lachisanu lapitali. Matupi a oyimba atatu ena ndi Malemu McFarlane Banda, Wilfred Mapengole ndi Vincent Nkwinda omwe awayika kale m'manda dzulo. Olemba nkhani wathu Austin Kachipeya akulondoloza za nkhaniyi ndipo ali kwawo kwa Malemu Elivas Muyawa ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Austin, ndakulandira ku nkhani zathu masanano. Ndimafuna ndidziwe kuti padakali pano zinthu zili bwanji ku Machinjiriko. Okay, padakali pano tikadalitenga kuchokera ku College of Medicine kuno ku Machinjiri kwa area 8 wanantoka. Padakali pano mwambo ona nkhope wamaliza anthu amaliza kuona kupereka ulemu wawo otsiriza kwa Malemu Elivas panopo thupi lake alitengera ku kachisi wa mpingo wa CCP wa Mvunguti. Nde panopa ndikuti pale panoti kukhala mapemphero kena kuzoyankhula koma nzanga ndikukuza kuti anthu ndi ali achisoni kwambiri pecho kuti munthu amene yuto anali munthu othandiza mabanja komanso ngati mudziwanso ndi munthu oti amadziwika kwambiri pa nkhani zoyimba amayimba mwantizenya kwambiri. Nde izi zabwera modzidzimutsa chifukwa kuti nkhope za anthu ambiri afika panopo andizokugwa ndichisoni samayembekezera kuti angakhale padali pano akulira munthu ngati amene munthu amene adakaliso wachinyamata wachisikana wachichepere kuti azipita. Nde izi zakhumudwitsa anthu ambiri. Nde choncho anthu ochokera madera akasiyanasiyana afika kuti azapereke ulemu wawo wotsiriza. Nde padali panopo ndi mlongo wake amene ndi Peter Muyawa atha kutifotokozapo kuti asoza kuti kodi impe imene ngati kubanja yakhutsa bwanji. Tatero Austin. Siku mbili ine mphamvu zonkulenziribe chilungamo chake komano ife chimene mungaziwe nchoti ndili okhuzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi yatitha mkhongono kwambiri chifukwa chakuti monga mukudziwira ndi yazizizi imfa imeneyi yatenga ana amene amayimira makolo, amene amathandiza makolo, amene amathandiza dziko, amene amathandiza ntchito zosiyanasiyana ndi kufikira sana pamene panachitika ngozi yopsa imeneja ifeyo nditikakhuzika kwambiri chifukwa miyoyo yathu sizakhaso chimodzimodzi. Data ya ana amene timadalira, data ya ana amene timadziwa kuti pamawa azatigwira mkono koma ndimene zakhalira pamuchonchi ndithu ife tikuzokamba zambiri zilibe chathu chisoni tikungopemphera kuti no ana amenewa mizimu yawo ikause mtendere. Amene ndi Peter Muyawa mchemalo wake wa Elivas kupereka madandaulo wake pa kutisia kwa Elivas komanso foto ku zina za uimba munthu yuso anali wakadikiriki pa nkhani za chauta kunosobera mba Mulungu abwera kudzachitira umboni ainavala timati imfumo ya mvano abamba achigwirizano na usavala kuonetsa kuti munthu yuso anali wokonda Mulungu komanso foto pamenepo pa Elivas anali munthu wokonda zachilengedwe amabwera nawo phiri licha la Mulanje kuonetsa kuti anatengapo mtima pa nkhani zizi kuti anthu azisamala zachilengedwe. Ndi mmodzi mwa anthu amene akhala naye akuyenda naye amene ndi Kondwani Chamwala timatifoza kuti iwe kumamtso kanji Elivas ndi mmodzi amene kayakena naye mapiri osiyanasiyana adzalopira zomba mikolongwe komanso ali pasogolo kwambiri ku nkhani zobweretsa chilengedwe tazalawo mitengo mpaka na PIM okhala munthu amene ali pasogolo nkhani ya zoyimba naona ngati munthu amene sakulo mathandiza kupalisana mauchimo akachilengedwe. Kumbukira kuti nthawi ina anabwera ndithu ku mpikisano wacha Mount Mulanje Photography kuzayimba ndithu osakhala kuti mahaya ake amene utawanira kuti mahaya azoyimba koma tikutipasa mtengo umene uliwonera kuti Yesu ali gawo limodzi lothandiza kusamaza chilengedwe. Ndiye ku nthawi imene akhanayi limodzi ife ngati anthu amene timakonda za chilengedwe anthu amene timakwera mapiri
asikuweka mtima kwambiri ifa imene makamaka infayotia ikabwera mazii amene ndi Kondwani Chamwala mmodzi mwa anthu amene amathandizira makamaka chilengedwe maso ndi malemuyo amalimbikitsana amene amakwera mapiri kupindapo chidwi kuti anthu azisamalira za chilengedwe ndithu tumaiki Austin mmene wafotokozereramo komanso anthu amene amamudziwa Elivas mmene afotokozera zikuonetsa kuti ndithu malemuwa anali ndi nkhope zosiyanasiyana kutanganidwa ku mpingo zijawanena za chilengedwe komanso kuthandiza kubanja. Ndizofunika bwanji ngati achinyamata kuti mwina tizikhala utakataka pomwe tili moyo komanso kukhala bwino ndi anzathu ngati mmene tikuonera pa nkhani ya Elivas? izidi zofunika mamaka achinyamata zikaonesa chisanzo chabwino mamaka kutumikira anthu kutumikira dziko bali wathuyu suti anali kapena zimba zokha komanso nayenso amagwira ntchito ku mwayi wathu chipata cha mwayi wathu ziliza kuti anali ndi uluso anali ndi ukadaulo komanso anali wachichepere wakundanso sukulu pompano anayenera kukhala kupanga graduate ndithu digiri yake yabwinobwino kuti amangoti kuimba kapena kupanga zina zake ayi komanso chimene ingatimizire anthu kuti oyimba opereka chitsanzo chabwino ndanalipa Elivas sungamumvere nkhani zina zoyipa kapena zadama ayi anali munthu odzichepetsa okonda kucheza okonda kuseka ndi anthu ndiye ichi chachinyamata timtengeni mbali titenge phunziro kuti tiyeni pa dziko tithandize kutukula dziko lino mumagawo osiyanasiyana mbali osiyanasiyana Mulungu aliyesana mpasa gawo lake la madalitso kapena nzeru zazoti angagwiritsire ntchito mamaka kutukula dziko lino kuti mamaka ikati tingadziwike poyimba timakopanso anthu ena obwera mayiko ena kuti anzamve kuti mayimbidwe ku Malawi amakhala bwanji kodi izi titani mamaka nkhani zokopa alendo ngati uyu Elivas onde anzake onse anali anthu amene amathandizira ntchito zokopa alendo kuti Malawi muno izikhala ndi ndalama yonse zakunja anthu ena azibwera kuti tikamve mawu kuti amva kuti kuli Elivas tamva kuti kuli Eunjuchi tiye ndikamve nyimbo zawo zimene amayimba mwakadaulo tiye ndikamvere ndiye achinyamata tiye nditenge mchitsanzo cha ifa zathu achinyamata wapitawa kuti tipitirize kumene iwo amagwira tizitumikire Amalawi magawo osiyanasiyana komanso makamaka titumikire Mulungu mamaka kuonetsa kuti Mulungu ndiye na malengi wa zonse. Tathokoza Austin poti benthulira mu nkhani zathu masana wano tikhala tikuyembekezeranso kumva kuchokera kwa iwe madzulo ano. Tathokoza Mike. Zikomo kwambiri. Mtolankhani wathu Austin Kachipeya amene ali nawo kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Elivas. Boma likuchita dongosolo lonse loyika m'manda akatswiri oyimbawa pofuna kuonetsetsa kuti alandira ulemu wawo otsiriza. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndizokhumudwitsa kuona aluso omwe akuthandiza kutukula ntchito za luso mdziko muno akutisiya motere. Komiti ya nduna yonika anthu omwe akuyenera kukhululukidwa mlandu inayendera ndende yakachere ku Lilongwe ngati njira imodzi yonetsetsa kuti ikupereka ziganizo zoyenera pa omwe akuyenera kutuluka ku ndende. Komiti yomwe ikutsogoleredwa ndi nduna yoona za chilungamo a Charles Muhango komanso amaunduna ena anayi ikuyendera ndende kuti ithandizire kupereka ziganizo zoyenera kwa mtsogoleri wa dziko lino. Amuhango atsindika kuti ndi cholinga cha boma kuonetsetsa kuti ndende za mdziko muno sizikuthinana. Tili ndi zambiri mulipoti ili. Ulendowu omwe unayamba pa ndende yakachere yomwe ndi malo omwe amasonkhera kwa amayi omwe apalamula milandu yosiyanasiyana yapeza kuti ndendeyi ndiyozaza kwambiri kamba kuti ndendeyi ili ndi anthu oposa 160 m'malo mwa anthu 80 omwe amayenera kukhala pa ndendeyi. Nduna za chilungamo a Charles Muhango yati unduna wawo uyesetsa kupereka chithunzithunzi choyenera kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tinabwera chifukwa tili mu ndondomeko yoti tikuwunika ma prison onse kuyambira Chitipa mpaka Nsanje tikuwawunikira maina a ma prisoners amene ali ku ndende ma prison athu tikufuna titengepo ena oti tingapange recommend kwa president oti mwina angatuluse. Ndiye chinatikomera lero chifukwa tinamva za situation yakuno ku Kachere
ndinene kuti Kachere ndi ndende yapadera imene timasungako azimayi okhaokha. Ndiye tinamva kuti kuli azimayi kunoko amene ali ndi ana andifeta aonadi, ena ana mwina 9 months, 10 months, 1 year and 6 months ali mndende mnomo ndi mayi awo. Ana lakwa ndi amayiwo koma akubwera kunoko ndi ana tikuwasekera limodzi. Ndiye tiona chofunika kwambiri kuti tibwere tizazionere tokha. Ndipo ndinaona za chisamaliro cha anthu Mary Navicha ati komiti yawo ionetsetsanso kuti amayi omwe akuyamwitsa komanso okalamba atulusidwe ku ndendeyi makamaka omwe anapalamula milandu ing'onoing'ono. Amayi amene amangidwa ali ndi ana ang'ono kapenanso amayi amene aloyembekezera koma ali mu ndende kapena aberekera mu ndende, komanso kuli amayi ena amene milandu yawo sikuweruzidwa akungokhala mu ndende zaka zambirimbiri kopanda kuweruziridwa milandu. Sipokhapo kuonanso kukhala kwawo kwa mundende kuti akumana ndi mavuto otani. Ndi enanso ndi aulumali amene ali mundende kuphatikizapo achikulire kwambiri amenenso ali mundende ndipo mwina milandu yawo ndiyomvererako adalakwitsa kenakake otero tikhoza ndithu komiti imene ikukambirana ndi kupereka nkhani yathu kwa president wa dziko lino. Komiti yalonjezanso kuti ionetsetsa kuti lamulo latsopano la ndende lomwe likulimbikitsa kuti opalamula milandu yocheperapo azikagwira chilango ku dera la kwawo liyambe kugwira ntchito mwansanga. Trust Office, MBC, Lilongwe. Banki ya First Capital FCB yapereka chimanga cholemera matani 190 cha ndalama zokwana 210 miliyoni kwacha kwa mawanja omwe akuvutika ndi njala m'boma la Chiradzulo. Polankhula pamwambo wopereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu aku banki Remi Ng'omba ati achita izi mogwirizana ndi pempho la boma kuti akufuna kwabwino athandizepo pa vuto la njala lomwe lakhudza mawanja 4 miliyoni m'dziko muno. Ife ngati banki First Capital timakhulupirira kuti tipezeke tikugwira ntchito ndi chifukwa cha anthu komanso anthuwa ndi amene ali abale. Kotero ifeyo timakhulupirira kuti kuthandiza anthu ndiye kuti banki ipanga operate bwino. Aboma atadandaula kunena zokuti pali vuto la njala m'dziko muno, tinaona kuti nkoyenera kuti tigwire nawo ntchito limodzi kudzeranso mbungwe la Dodma kuti anthu aja amene timagwira nawo ntchito limodzi akhale ndi chakudya kuti zinthu ziyende bwino m'dziko muno. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu akubungwe lona ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma lomwe limalandira thandizoli a Fyaupi Mwafongo ati ndiokondwa ndi zomwe banki yachita. Iyo anati chimangachi chifikira mawanja 1200 andera la mfumu yayikulu Nkalo ndi ena ochokera kwa Sub Traditional Authority Mpunga. Lero ndife osangala kwambiri chifukwa thandizo limeneli lomwe ya First Capital Bank tigwira chimanga chokwana matumba 3888 amene tikugawa ku mabanja amene ali pa chiopsezo cha njala malingana ndi kafukufuku amene amalandira bid assessment anapeza. Kafukufuku amene anaonetsa kuti amayi okwana 4 miliyoni akhala pa chiopsezo cha njala. Ndi boma linakhazikitsa ndondomeko imene kufunika ndalama za nkhaninkhani zokwana 209.4 billion malayi kwacha pakali panopa tapezako 128.2 billion malayi kwacha ndiponso tikufunika chithandizo chokwana 81 billion malayi kwacha. Ndiye ndipotokoza kwambiri kuti First Capital Bank itamva pempho la boma lomwe president anapanga declare kuti dziko lino lili pa chiopsezo cha njala ndiponso anapemphanso anthu akufuna kwabwino ndi mabungwe kuti athandizepo iwo anabwera mwachangu changu kuti atithandizire. Ndiposangala kwambiri kuti thandizo limeneli lero tachitira umboni kuti atipasira chimanga komanso chimangachi anthu achilandira kuno. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Matupi a Elivase Matamando Muyawa ndi Raphael Chitsonga omwe anali ena mwa akatswiri oyimba a gulu la Hai akuyembekezeka kulowa m'manda masanano
ndipo mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapepesa kwa mabanja oferedwa. Banki ya First Capital yapereka matumba achimanga pafupifupi 4,000 kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Chiradzulu. Ndipo munkhani za masewero, akatswiri osewera mpira akale ati zonse zili mchimake zokhudza masewero alero omwe asewere ndi timu ya osewera akale a mdziko la Zambia mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiraninso kunkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti akuluakulu a chipatala cha Bwaira apempha thandizo makamaka kwa kampani zomwe zili ndi kuthekera kufikira amayi oyembekezera pa chipatalachi. Mmodzi mwa anamwino pa chipatalachi Atemweka Kumwenda wati amalandira thandizo wanena izi pamene amalandira thandizo la mphatso za Krismasi kuchokera ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Akumwenda ati chipatalachi chimalandira amayi ochuluka omwenso amafunika thandizo losiyanasiyana makamaka pomwe ali oyembekezera. Akumwenda akufotokozera zambiri mtolankhani wathu Trust Office. Department imetapereka kumakhala ana amene amakhalitsa kwambiri nursery department amene amabwera ndi mavuto osiyanasiyana, ndiye akalowa lero suti amatuka mawa koma amakhabe nthawi yayitali, ndipo mukatumi mjenda unama muli sopo muli shuga chani zonse zithandizira amayi athu komanso ana amene ali kumeneko wachapera zovala zawo chifukwa ana athu amene ali kumene timafuna zoona kuti katundu wawo azikhala wa green komanso mayi wathu akuyenera kuti adye mokwanira, ndiye taonamo muliso mkaka zimene zizofunikira kwambiri mthupi mwa mayi pamene akuyamwitsa kwena kuti no mkaka wake uzituka uchuluka, taonanso sobo zimene zitithandizenso nena kuti aziye mwa madzi ochulukirapo pamene kumwa sobo nditinso madzi akuchuluka. Ife ngati chipata monga ndankwaonena kuti timakhala ndi anthu ochulukirapo ma admissions amene no timasowa zinthu zochulukirapo, tikabwerabe ngati ku department imene ya nasale timafuna ndithu mahita monga nthawi inonso yozizira eti timafunanso ma thermometer pakhoma kuti tizitha kuona unena kuti zipinda zathu temperature libwanje nangana athu akukhala motani. Timafunanso nsalu za azimayi athu chifukwa kuno kuti katino tabereketsa anthu pa tsiku ndi anthu muna more than 60 70 amene ali azimayi ochuluka komanso ana ambiri amasowa zinthu zambiri, so zitenji ingakhalenso mafraneo amene komanso pali zinthu zina ngati mamashines osiyanasiyana amene so amafunikirapo ona kuti tithandizire azimayi athu. BP machines ndiofunikira. Peter Alex Banda ndi mfumu ya mzinda wa Lilongwe ndipo akufotokoza kufunika kwa thandizoli. Christmas ndi nyengo imene timakumbukira kubadwa kwa Yesu Kristo. So nthawi imene ndi imene Mayi Maria analiso pa ululu. Ndi ifenso tinalikomera kuti tizayendera azimayi amene so nthawi ngati omwe ali muzipatala zosiyanasiyana amene so ali maululu osiyanasiyana ngati kuno kubwaira ali maululu osiyanasiyana amene nthawi yawo ndiyoti abadise mwana. So tinalikomera kuti tizayendere ndi kuwalimbikitsa kuti sali okha ifenso tilinawo limodzi ngati Lilongwe City. Ndipo munkhani za masewero zonse zili mchimake zokhudza masewero alero omwe asewere ndi timu ya osewera akale a dziko lino ndi osewera akale a dziko la Zambia. Poyankhula m'malo mwa bungwe la FAM polandira ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha kuchokera ku makamaka tinene kuti poyankhula m'malo mwa bungwe la osewera akale dziko muno kulandira ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha kuchokera ku Football Association of Malawi FAM, a Victor Chinsolo anati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi ichita bwino m'masewerowa. Achinsolo ati zokonzekera zonse za masewerowa zatenga ndalama zokwana 85 miliyoni kwacha. Zokonzekera zathu zilitengera 50-60 million koma ndikukwera kwa zinthu budget inafika about 85 million kwacha. Ndiye tinali ndi nkhawa kuti ndalama zina zichokera kuti koma tikuyamika kuti afamu atigwira mkono kuti pasa 5 million. Tikufundisisabe kuti anthu ena abwerebe kufikira kuti tifikire pa mlingo wa 85 million kwacha.
komanso pali anthu ena ambiri akufuna kwabwino nkhale makampani alonjeza kuti timu ya Malawi ikawina ayipasa 2 million. A goalkeeper on a clean sheet 200,000. I mean goal scorer 200,000 kwa each, 2 companies. So anyamata angochirimika, ifesa we are happy. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe loyang'anira masewero a mpira wa miyendo la Football Association of Malawi FAM Amadalitso Kuyera anati thandizolo ndi kusonyeza kudzipereka kwa bungweli potukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Akuyera ati ndi chiyembekezo chawo kuti osewerawa achita bwino. Kuti nkofunikira kuti tathandize ma legends pa zokonzekera zawo za mpira omwe ulipo mawa. Chinakomera president kuti apangepo kena kake ngati fungati tsogoleri wa FAM ndiye ine ndakubwera ngati chowathandizira kusapereka ndalama chifukwa chakuti tikufuna kuti zokonzekera zawo zonse ziyende bwino ngati FAM kwa zomwe akuchita akuluakulu amene wazigwirizana bwino masomphenya amene tinawo ku Football Association. Sikuyembekeza china chilichonse, tikuyembekeza kuti tiwina ndipo tiwina ndipo tibwera ikamaza 1:30 ngati tachedwa ndiye tafika kale koma kale katsekula mageti tafika kale kuti zapasa support ndipo ndikupempha kuti anthu onse kusokomwali ozungulira kuno kulilongwe tibwere mwa unyinji zapasa support ma legends athu. Ineyo ndikhulupirira kuti game iyi tiwina fika yamba tinaluza ndingati kwawo yachiwiri tinapanga draw iyi iyende ndiyo wina kale ndinokhotera ndi mmene akuyendetsera zinthu. Ndalama zikamaperekedwa ndekuti anthu ali ndi chikhulupiriro ndimwe ndalama zikusamalidwa zimbozi kuyendetsedwera pakanakhala kuti ndalama zikungonongedwa ndikuzani chilungamo sibwaza anthu makampani ndi anthu akubwera poyena ndikumazapereka ndalama koma chikhulupiriro chonse chilipo fika ndalama akuluakulu amene ali mmene momo ndi anthu amene ndanena dzana lija kuti ndi men of integrity and men of moral standing in society ndi akuluakulu okay komanso zomwe akuchita akupanga ndithu tinganene kuti chani mpambalambanda ndipo tikhulupirira kuti kalikonse kamene kakubwera kagwiritsidwa ntchito moyenerera sizikulowa mthumba mwa munthu yaye. Kupitiriza nkhani za masewero, Freezer Zeka ndiye wakhala katswiri wa dzitho komanso odziwa kukunga minyewa oyimira dziko lino Mr Malawi chaka chino. Mwambo unachitikira ku Kamuzu Institute mu mzinda wa Lilongwe. Pokhala katswiri Zeka walandira ndalama zokwana 2 million kwacha ndipo James Brown wakhala wachiwiri pomwe Chipi Maxwell ndiye wakhala wachitatu. Kumbali ya amayi Jennifer Pio ndiye wakhala katswiri pomwe Lukia Ali anali wachiwiri pomwe Constance Damson wakhala wachitatu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano.